þetta framhald upptökna áðan þar sem ég fór hratt í gegnum tíðintöflu með percentile og fleira ég glemd að fara yfir niðurstöðunar við sjáum hér það 5788 sem eru með mælingu á hæð 165 vantar mælingu á hæð meðaltal 172,8 miðgildi 172 tíðasta gildi 170 staðalfrávik 9 varjansin eða dreifnin 81 við sjáum það líka kvadratrótin 81 nr. 9 þannig að þetta passar með það sem höfum við að fjallum spönnin eða range 66 sem munurinn á 206 og 140 svo ef við ætlum að skipta segjum þessu úrtaki í 10 jafn stóra hópa þar sem að lægstu 10% eru að markast þá að 161,9 cm þannig að 10% í úrtakinu sem svara eru lægri heldur en 161,9 næstu mörk eru 165, 167, 170 og svo framvegis 10% þeirra sem í þessu úrtaki eru hærri en 185 þannig þetta eru percentile 10, percentile 20 og svo framvegis sem afmarkar þá 10% lægstu næstu 10% þar næstu 10% og svo framvegis við hefðum líka geta skoða hér hvenar kemst þetta upp í 10% þannig það einhverst á milli 160-161 Nú, það eitthvað misra með hérna þetta námyndaði það milli 161 og 162 eða nánalli tekið 161,9 stundum ekki alveg fullkomum samræmi hér á milli og hér á milli það getur verið þessi námyndina vill að eitthvað slíkt og hér myndin aftur